Ddunit. Épitaphe pour n'importe qui, Jean Richepin, adaptation Muḥya. Yiwen yenna-d atan yemmut leflani, ma tedduḍ ad tḥedreḍ i tenṭelt-is. Nniɣ-as teḥrem, yefka-yi-tt ubrid. Netta asmi ara mmteɣ ur d-yettas ara ad yeḥḍer i tenṭelt-iw. Wagi tura ad awen-d-iniɣ ayɣer d-ilul, saniɣer d-ilul, asmi d-ilul, Allahu aɛlem. Ayɣer yemmut ass-agi, Allahu aɛlem. Ass yefṛeḥ, ass yeqreḥ, d ussan. Ass ad tafeḍ yessaram, ass ad tafeḍ ikcem-it lxuf. Tikwal itess, tikwal yettru, tikwal ma yenna-yak sired, sired, tikwal ma yenna-yak sired tamseḍ. Yečča yeswa yeṭṭes, azekka-nni daɣen yečča yeswa yeṭṭes. Wagi ur ixeṭṭa ara, kul ass yella. Ixdem lxir, ur tečča ara, ixdem ccer, yuɣal ur yendim ara. Iḥbiben, ziɣ keččini, ur d-ggrin ara yeḥbiben tura. Iɛdawen, anda ma teddiḍ llan. Uqmen-as axxam, am wakken ixuṣṣ-it kra. Ijaḥ, nnan-as medden ayɣer. Asmi d-yuɣal, dɣa yeddiguti. Ddunit, am uxxam bu snat tewwura. Ekk sya, teffɣeḍ sya. Bonsoir.